Kuya Mike. Binigay kay Little More. Little More. 3 points. Diba? Little More. Tumira na ng 3 points ulit. Mainit. Hanggang Colgate. Binigay kay Kuya Mike. Sinagad kay Little More. Time out, Orange. Si Captain Jacob, wala si Cap. Up! Uy! Wala, nakakuha ni Lolo ko. Nakakuha niya. Uy! Little More. Ganyan. Ay! Pagarigan. Gago, puro lefty pala po. Marala. Lefty connection niya. Pagarigan. Pagarigan. Bang! Nakakuha nilo. Nako na! More. Binigay ng Pangarigan. Pangarigan, diretso. Lefty connection. Ayan. Uy! Oh! Veterans! Ka-veterans mo! Ayaw umayos na laro. Ay! Ayan! Nice pass! Mata pass! Parang masarap ang view dito. Aray! Foul! Up. Grabe na may balo. Grabe naman! Mira. Basket. Titingin niya! Little More. Binigay kay Kuya Mike. Tumira ng 3 points. Basket. Kaya hindi malas ito ito. Biro sa lupo. Little More. Sobrang tama na siguro. Uy! Kaya masarap lang yan. Foul. Pass po. Kuya Mike. Foul. Passport. Foul. Dalawa ka na. Wala, no? Dito, tinawagan ko rin, naka-up lang eh, no? Bago ha, yung bago. Oo. Pero kanina yun. Walang data. Basket. Tumawag. Pangalawa. Hindi pa lang. Basket. Okay lang. Little More. Kain. Thank you. Time out to Orange. Ano shoot? 500 ka, ha? Kabats naman kita eh. Ayaw may pa tayo matin. Foul. Reset by experience. Basket. Mag-a-adjust ka ulit. Kaya lang, kadali ka iba eh. Lakto. Nakuha na yung pote. Bibili mo eh. Medyo lang. Kasi Biro. Thank you. In your face, coach. Abila. Uy! Ulit na. Pam! Lahat kilala ko, putang na nga. Abila. Setting the play. Binigay kay AQ. Ano? Huli ka. AQ! Abila. Uy! Wow, number 4. Kuya Mandala. Kuya Mike. Kuya Rob. Basket. Oh, sila eh. Sila Ryan. Ayan na ulit sa kanya. Dapat nga, habang maaga. Nawala. Hop! Kahit nagano. Lakas yun. Wala na. Wala na po. Favorite ko na. Basket. Suspended yun. Basket. Apat ka na. Volleyball na yung play. Nice pass.
Thank you. Sobra. Thank you po nga, di ko makita eh. Basket. Oren. Binigay kay Pangalinan. Binigay kay Avila. Kumbira. Tama ka, Orange. Tama. Tama. Offensive foul. Graduate. Avila. Nakuha ni AQ.